peu fâ. Guarda, c'è una locomotiva dietro, preparati, c'è una 636.